una decisión correcta. Planillas nuevas mañana. Sí, lo más probable. ¿Mismo equipo? Lo más probable.